Bouche. Bonjour chers téléspectateurs, aujourd'hui c'est une émission un peu particulière que nous allons vivre ensemble, car pour souligner le propos du moment, j'ai décidé de mettre à votre disposition cet individu. Commençons donc l'étude ô combien blessante de l'expression « la putain de ta race ». L'analyse sémantique nous révèle qu'il s'agit d'une colère irrépressible que l'on peut évacuer en l'adressant à soi-même, première situation, ou alors, seconde situation, cette colère est déversée sur la tierce personne qui vous a mis dans cet état et qui visiblement n'est pas de la même race que vous. Et c'est là que le bât blesse, voyez-vous. Car je rappellerai à certains écervelés qu'il n'y a qu'une race, la race humaine. Et que nous faisons tous partie de l'espèce dite Homo sapiens, n'en déplaise à tous ces homophobes. Procédons à la mise en situation avec l'aide de ce jeune garçonnet de type arien. Hé, toi ! File-moi une clope ! Je ne file pas, monsieur ! File-moi une clope, le putain de ta race ! Vous voyez comment ce jeune trou du cul nostalgique du Troisième Reich a laissé aller sa colère via cette interjection en heurtant au passage l'un de ses congénères ! À un moment donné, il faut dire stop ! Passons au sens propre des mots. La putain de ta race ! C'est-à-dire la prostituée, la femme de mauvaise vie, celle qui se gorgerait de pénis du soir au matin et qui serait désignée number one, l'archétype même de la catin représentant votre race. Et comme il n'y a qu'une seule race humaine, rendez-vous compte de ce que cette femme représente pour l'universalisme. Peut-être même que cette fille de joie commune à toute l'humanité, vous l'avez déjà rencontrée. Dans un passé lointain et révolu, elle vous aurait tiré une bouffarde sous la lumière blafarde d'un triste réverbère de zone industrielle. Pour ma part, je la connais bien, c'est sa mère. Voilà, c'est la fin de notre émission. Rendez-vous la semaine prochaine. En attendant, instruisez-vous les enfants. L'instruction, et vous deviendrez moins cons. Bonsoir. Des mots dedans. Des mots avec des mots dedans.